Ngasisu mahosagumna mayamgidamakta nungairaba phungga wari ama puduna lakjari. Wari asigi mamingna Hameibon yonba nupi. Thaina mamangaida nupa amana magi nupiga macha ahumga hundoklamlaga machasing yokpa thakpa loiramdana manung matam sadana sikre. Mana hundoklamliba macha ahum asigi ahal asina nupini. Madi pungkak chawraduna angang lauthok lausin tauba amadi sak ising thungbana chingba khara tauduna mamagi mateng pangba ngamle. Aduga makhagi angang ani aduna nupa ngaktani. Iton-tonba asidi mamagi khomlang thakliba angangni. Asumna hundoklamlaba matam asida mama asina machasing asibu thaknanaba haiduna numit khudingi kaithelda Hameibon yonba chatli. Mamana satkraba matungda nupi macha asina angangsing adubu senaduna yum sangduna leihawi. Asumna matam khara leiraklaba matungda nongmadi mama asina mana kaithel kabada nupa ama khangnaduna magi matung inaduna chatkre. Aduga mahakti magi pikliba macha ahum adubu kauthoklaga nupa adugi manakta nungaina leithokre. Somdadi numit taraklaba phawba mama ase laktrabada apikpa angang asi mabuk lamlaktuna kapkhalakle. Aduga khara chawba angang adusu mama laktraba aduda mahaksu kapkhalakle. Masena sak thonglaga angang ani adubu pija pithak tawduna mama laktriba phawba kaptanaba haiduna hotnai. Adubu numitna asum thenglakhlaba adudadi angang ani ase amuk kapkhatnarakle. Thembasu yadre. Asumna angang ani aduna kapkhatnaraklaba adudadi mache asi tawpham khangdraduna mahaksu mamabu kauraga kappa horakle. Onthokpanida ko ima numit asuk thenglaklaba michik mirau khol taraktraba phawba imana laktribasibu kari torbagi ima apikpa nacha aikhoi ahum leihawi haiba asibu kaurabra ima. Asumna makhoi ahum kapminaduna leire. Matam asida hingchabi ama machinjak thiba sathorai. Mahakna asum lakpada angang ahum asina kapliba ado tare. Mahakna ngaihak taraba matungda khalli. Kapliba angangsing asigi mama laklamdaba tare. Adunadi aina mama saduna changlaga makhoi ahum ase sathoklagi. Asumna khalladuna makhoi ahumgi manakta lakle. Aduga mamagi makhol saraduna hairei. Sasa ima lakle thong hango. Asumna hingsabi asina hairakpa sida mache asidi mamagi makhol mande haina khalli. Adubu angang ani asina Eche ima lakle thong hango haiduna kanna kapkhalakle. Maduda mache asina chingnana mawpa ani adugi matau aduda thong hangdaba yadabadagi thong hanggadabagi taurakle. Matam asida hingsabi asina mapandagi hairei. Ibema ima ngasidi kok yamna ngawi may muthatlu may ngan uba yade. Hingsabigi wasi taraga masi asi amukka hena chingnare. Adubu karam thoklagabano khanduna chingnana thongdi hangle. Thong hanglaba adudadi hingsabi ase changlakle. Aduga angang ado pirau ai kolage haiduna lauraga phamungda pusinkre. Mahakna phamung yobaga angang adugi makhong makhut pok thudektuna chaba haurakle. Hingsabi asina pok thudeklaga chabagi makhol asi angang anina taraduna hairei. Imana chariba dubu karino aikhoida khara pirao aikhoisu khara chageba. Asumna hairakpa asida hingsabina khumlai. Nakhoina saba haiba nateda aina ngasai chak lamanduna thambau khara leiduna chabagi matang khara yaurae adu sabani. Hingsabigi wasi taraga machi asina khalli. Soidre masi hingsabini. Adunadi ichin ikwa aikhoi ani karam tauraga hingsabi asigi makuttagi nanthoksigge. Mahakna asum khalakpadagi mamai thangda wakhal ama lakle. Mahakna hairei. Ima ai khong yamna hamningle.
Mapanda khong hamluge. Madu tabada hingchabina khumlai. Imungda asum hamdo ibema. Machena makha tarai. Ima imungda khong hamba haunadeda. Nahan makhaidi imungda hamu haidraga. Ngasidi imungda hamu hairaklibadi kari tawrabage ima. Kuina hamoi ipwabu lephallaga thuna changlake. Asumna hairakpa asida hingsabi asina thajaraduna satlo kuirakanu hairakle. Maduda machena kon ama puraga mawpaga loinana mapanda thorakle. Aduga mawpada tuminna hairei. Ibunga changlakliba nupi ase hingsabini imanate. Aduna angang adusu mana chathokre. Aikoi ani chelhaurasi. Kol aduna yenakhada thanamlaga makhoi ani makhut chamladuna chelakle. Aduga laikai adugi yum amagi yenakhada tuminna lotuna nonganba ngaiduna laikre. Ngaihak leiraga hingsabi asina angang macha ado chaba loiraklaba matungda makhoi ani ado ningsinglaktuna mapan thoklaklaga thirakpa matamdadi makhoina pukhiba kon ado yenakhada leiramle. Aduga nongsu ngalakadauraduna hingsabi ase magi lefamda chatkre. Somdadi nongalaklaba aduda angang ani aduna yumthong khuding changduna mamabu hanghangduna lagli. Makhoina asum mamabu hanghangduna lakpada mamaithangda mi kharana angang ani aduda asida leiriba turel asilan thoklaga ada uriba yum asida changu nama leibani haina takpirakle. Maduda makhoi ani turel adubu lange tawbada ahing nongsoiba tumdabaga sadabagana angang ani ado turelgi mapanda phamlaga turel adubu yengduna kaptuna leire. Matam asida taibang panbagi mapu asina angang anina tawriba ado ure. Maduda taibang panbagi mapu asina achauba hui ama ole. Aduga mahaki matu aduda achauba sak matum ani pakhale. Aduga angang ani adugi manakta lakle. Makhoi anina hui adu ubada kirami. Maduda hui aduna angang ani adugi manakta changlaga mamai haiduna ngathu thengdu tawraduna kidanaba tawrami. Aduga mahaki matuda pagliba chak ado lauduna chaw haibagi matagong mangak maru nomduna taklami. Asumna tawba aduda mache asina khali. Ibunga hui asina tawribase mahaki matuda pagliba chak ase saw hairi male. Aduna aikoi ani lauraga charasi. Asumna hainaduna chak adu lauraga makhoi ani amamam yenaduna chaminare. Asumna saraba matungda makhoi anigi masa asi khangkan kangkhalakle. Aduga turel ase irai laina iroiduna lanba ngamgadaba male. Asumna tawrakpa sida hui asina turelda kumtharaga angang ani aduda mahaki matung ilau haibagi matagum makhoida yenglamlaga iroiba haurakli. Adudagi makhoi anisu hui adugi matung induna iroiraga turel ado lanthokle. Asumna lanthokpiramlaga hui ase mafam marang ikhang khanghaudana mangthokre. Angang ani asina thibada thifam khangdre. Hui asina mangthokraba adudagidi makhoi ani asi misingna takpirakpa mama laiba yum aduda changlakle. Aduga makhoi sumang matonda leplaga mama laibra haiduna septha yengba matamda mama ase imungda laiba ure. Angang ani asina mama bu hek uba matamda awaba kaya kauthoklaga nungaibaga loinana mamagi manakta chensillaktuna mamagi makhwangda chejet kolaga kaptuna hairei. Imana aikhoi ahum hundoklamlaga mafam asida leiribadi karigino. Ipwa atonba adudi ima laktraba aduda hingsabi amana ima saduna changlaklaga chathokpikre. Aduga ichin ipwana hingsabigi makuttagi nanthokutuna chelakpadagi hinghauribane. Aikhoisu chelaklamdrabadi hingsabina chakragani ima. Angang singasigi wasitaraga mamana angang ani adugi makut ado makhwangdagi sat satoklaga mapanda inthoklaga hairei. Kadaidagi angang singno? Ai isaga amata leijade sathokro chalo. Asum haiduna chairakle. Asumna chairakpa asida angang ani asina kari wano ima.
ꯑꯩꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯑꯁꯤꯕꯣ ꯀꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯀꯧꯕꯒꯦ? ꯑꯁꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯃꯥꯡꯗ ꯊꯔꯣ ꯊꯔꯣ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯅꯨꯄꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯅꯨꯄꯤ, ꯅꯪꯅ ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯥꯏ? ꯀꯔꯤꯒꯤꯅꯣ ꯑꯩꯉꯣꯟꯗ ꯃꯤꯅꯝꯕ ꯋꯥ ꯉꯥꯡꯂꯤꯕꯗꯤ? ꯅꯆꯥ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ ꯅꯪ ꯂꯧꯕ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯩ ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯍꯨꯝꯕꯨ ꯊꯥꯛꯄ ꯉꯝꯂꯣꯏ, ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯆꯥꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯊꯨꯅ ꯆꯠꯈ꯭ꯔꯣ." ꯅꯨꯄꯥꯁꯤꯒꯤ ꯋꯥꯁꯤ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯁꯤꯅ, "ꯐꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯕꯒꯤ ꯂꯥꯏꯒꯤ ꯋꯥꯌꯦꯜ ꯇꯧꯔꯒ ꯌꯦꯡꯕ ꯇꯥꯔꯦ." ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯗꯨꯗ ꯄꯤꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ, ꯅꯈꯣꯏ ꯑꯅꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯈꯪꯅꯕ ꯁꯨꯛ ꯑꯁꯦ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯌꯨꯝ ꯑꯁꯤꯒꯤ ꯃꯊꯛꯇ ꯑꯁꯣꯝ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯍꯨꯜꯂꯨ, ꯃꯗꯨꯗ ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯩꯒꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯂꯥꯟꯕ ꯉꯝꯗꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯁꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯂꯧꯔꯒ ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯍꯥꯛꯇꯤ ꯈꯔ ꯆꯥꯎꯔꯕꯅꯤꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯑꯁꯣꯝ ꯋꯥꯡꯃ ꯂꯥꯟꯅ ꯇꯥꯕ ꯉꯝꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯔꯒ ꯍꯨꯟꯕ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯉꯥꯡꯒꯤ ꯄꯥꯡꯒꯜ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯌꯨꯝꯒꯤ ꯌꯥꯡꯂꯦꯟ ꯌꯧꯕ ꯉꯝꯗꯅ ꯁꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯇꯥꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯦ ꯑꯗꯨꯕꯨꯗꯤ ꯏꯆꯥꯅꯤ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯃꯆꯥ ꯅꯠꯇꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯃꯥꯗ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯛꯏ, "ꯏꯃꯥ, ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯒꯅꯨ. ꯄꯤꯛꯂꯤꯕ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯏꯃꯥꯅ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯔꯨꯒꯗꯒꯦ? ꯏꯄ꯭ꯋꯥꯕꯨ ꯂꯧꯁꯤꯟꯕꯤꯌꯨ." ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯅꯗꯤ ꯊꯑꯣꯏꯅ ꯇꯥꯕꯤꯗ꯭ꯔꯦ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯕꯨ ꯇꯥꯟꯊꯣꯛꯄꯤꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯆꯦꯕꯨ ꯍꯟꯅ ꯍꯟꯅ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯣꯟꯊꯣꯡꯂꯣꯝꯗ ꯊꯣꯛꯈ꯭ꯔꯦ꯫ ꯃꯆꯦ ꯑꯁꯤꯁꯨ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯊꯣꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯁꯤꯅ ꯑꯁꯨꯝ ꯊꯣꯛꯂꯛꯄꯗ ꯃꯅꯥꯛ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯁꯣꯡꯕ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯃ ꯂꯩꯕ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯪꯂꯒ ꯐꯝꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯩꯔꯤ꯫ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯥꯞꯅ ꯎꯔꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯃꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯑꯁꯤ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯩꯍꯜꯂꯒꯦ." ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯏꯁꯤꯡ ꯊꯣꯡꯂꯗꯨꯅ ꯃꯃꯥꯅ ꯃꯆꯦꯒꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯈꯔ ꯇꯝꯕꯤꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯗꯨ ꯃꯥꯅ ꯈꯖꯤꯛꯇꯪ ꯆꯥꯔꯒ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯑꯌꯥꯝꯕ ꯈꯥꯛꯂꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯃꯥꯒ ꯃꯄꯥꯇꯣꯟꯒꯅ ꯆꯥꯛ ꯆꯥꯕ ꯂꯣꯏꯔꯗꯨꯅ ꯄꯣꯊꯥꯕ ꯆꯪꯈ꯭ꯔꯤꯉꯩꯗ ꯃꯥꯅ ꯆꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯄꯨꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯉꯣꯟꯗ ꯄꯤꯖꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯗ ꯍꯥꯏꯔꯛꯏ, "ꯏꯕꯨꯡꯉꯣ, ꯅꯪ ꯃꯐꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯁꯨꯝ ꯂꯩꯔꯣ, ꯏꯆꯤꯟ ꯏꯄ꯭ꯋꯥ ꯈꯔ ꯈꯔ ꯆꯥꯃꯤꯟꯅꯔꯒ ꯅꯪꯅ ꯆꯥꯎꯗ꯭ꯔꯤꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯂꯦꯜꯂꯁꯤ." ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯅꯗꯨꯅ ꯃꯆꯤꯟ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯎꯁꯥ ꯋꯥꯁꯥ ꯈꯔ ꯊꯦꯛꯂꯒ ꯎꯅꯥ ꯁꯤꯡꯅꯥ ꯈꯔ ꯈꯣꯝꯖꯤꯜꯂꯒ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯂꯩꯐꯝ ꯑꯃ ꯁꯦꯝꯃꯤꯟꯅꯔꯦ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯆꯦ ꯑꯁꯦ ꯃꯃꯥ ꯑꯃꯗꯤ ꯃꯄꯥꯇꯣꯟ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯂꯒꯅꯤ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇꯒꯤ ꯀꯟꯅ ꯆꯦꯜꯂꯛꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯒꯤ ꯀꯣꯜꯂꯤꯛꯁꯤꯡ ꯑꯗꯣ ꯐꯦꯡꯗꯣꯛꯂꯒ ꯏꯃꯨꯡ ꯃꯅꯨꯡ ꯋꯥꯏꯁꯤꯠ ꯂꯝꯁꯦꯡ ꯇꯧꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯦ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯑꯣꯏꯔꯛꯂꯦ꯫ ꯃꯆꯦ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯆꯥꯛ ꯁꯔꯨꯛ ꯑꯗꯣ ꯈꯔ ꯆꯥꯁꯤꯟꯅꯔꯒ ꯀꯣꯟ ꯐꯦꯡꯕ ꯁꯥꯁꯤꯟꯅꯗꯨꯅ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯒꯤ ꯃꯅꯥꯛꯇ ꯄꯨꯔꯒ ꯄꯤꯖꯔꯨꯏ, ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯁꯤꯡꯂꯛꯇ ꯇꯤꯟ ꯀꯥꯡ ꯃꯔꯛꯇ ꯂꯩꯍꯧꯕ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯇꯗꯨꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯂꯥꯛꯏ꯫ ꯃꯍꯥꯛ ꯏꯃꯨꯡꯗ ꯇꯨꯝꯃꯤ ꯍꯥꯏꯕꯇ ꯃꯉꯥꯏ, ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯧꯄ꯭ꯋꯥꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯁꯣꯏꯕ ꯂꯦꯜꯂꯝꯒꯗꯧꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯗꯣ ꯈꯜꯂꯨꯕꯗ ꯃꯍꯥꯛ ꯇꯨꯝꯕ ꯌꯥꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥ ꯑꯁꯤꯗꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯄꯤꯛꯄ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯗꯥꯏꯗ ꯂꯩꯈ꯭ꯔꯕꯒꯦ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯟꯕꯤꯗꯦ꯫ ꯃꯃꯥꯒꯤ ꯃꯇꯧ ꯎꯔꯒ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯄꯅꯤꯗꯀꯣ ꯏꯃꯥ, ꯅꯆꯥ ꯑꯄꯣꯛꯄꯕꯨ ꯅꯨꯡꯁꯤꯗꯕ ꯉꯝꯕ ꯑꯣꯟꯊꯣꯛꯅ ꯀꯟꯈ꯭ꯔꯕ ꯏꯃꯥꯒꯤ ꯊꯃꯣꯏꯅꯤꯗꯀꯣ." ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯅꯣꯡꯉꯥꯜꯂꯛꯂꯕꯗꯤ ꯈꯔ ꯐꯩ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯒꯤ ꯃꯇꯝꯗꯗꯤ ꯑꯃꯝꯕ ꯅꯥꯔꯛ ꯃꯣꯡꯁꯣꯡꯗ ꯃꯊꯟꯇ ꯂꯩꯕ ꯑꯗꯨ ꯀꯤꯕꯅ ꯀꯞꯇꯨꯅ ꯑꯍꯤꯡ ꯅꯣꯡꯁꯣꯏꯕ ꯂꯦꯜꯂꯤ꯫ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤꯅ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤꯕ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯦ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯃꯄꯨꯅ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯈꯜꯂꯤ, "ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯅꯤ ꯑꯁꯤ ꯋꯥꯅ ꯂꯦꯜꯂꯤ, ꯑꯗꯨꯅꯗꯤ ꯑꯩꯅ ꯃꯈꯣꯏꯕꯨ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯍꯟꯗꯕ ꯌꯥꯗ꯭ꯔꯦ." ꯑꯁꯤ ꯈꯜꯂꯗꯨꯅ ꯇꯥꯏꯕꯪꯄꯥꯟ ꯃꯄꯨ ꯑꯁꯦ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯤꯅ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯥꯏꯀꯩ ꯑꯗꯣꯝꯗ ꯂꯥꯛꯂꯤ꯫ ꯃꯇꯝ ꯑꯁꯤꯗ ꯑꯉꯥꯡ ꯑꯁꯦ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡꯗꯤ ꯇꯨꯝꯐꯝ ꯈꯪꯗꯕꯅꯤꯅ ꯃꯆꯦꯅ ꯆꯥꯛ ꯄꯨꯔꯛꯄ ꯉꯥꯏꯔꯝꯕꯗꯒꯤ ꯇꯨꯝꯊꯈ꯭ꯔꯦ꯫
Asumna tumlingay asida taibangpan mapu asina angang asigi mapa saraduna angang aduda haudoklaga hairei. Ipagi bungo nang tumlibra ipa lakle haugatlu. Ipana nachin naupana waribase wadanaba nakoyna apamba pot khudingmak thoku haibada thokpa ngamba yai ama ipa piramlagi aduna nachin naupana pamliba pot khudingmak yai aduda hayu mahakna soidana pigani. Asi hairamlaga yai ase angang asigi manakta thanamlaga taibang panba mapu ado chatkre. Asumna satkraba matung angang asi haugalakle aduga kaptuna mapabu paba haiduna koithi thirakle. Mahakna koithi thibada phanglaktraba aduda mana khali aigi ipadi sikrena. Ipana hairamba adubu nachin naupana apamba pot khudingmak thoku haibada thokpa ngamba yai ama pige haiduna hairambani. Asumna khalladuna mahakna tumlamba mafam aduda laklaga yengma matamda yai ama magi tumpham manakta iranglangna taduna leiramne. Maduda mahakna mapana hairamba wa ado chumbra yenglage khanduna yai ase laukhatlaga hairei. Yai nangna ichin ikwa anigi chanaba ensang makhal suna yauba sak pukham ani tho'u. Asumna hek haibada yai asina ensang makhal mathel suna yauba sak pukham ani thokle. Madu ubada angang ani ase yamna haraure aduga mache laklaga chaminarage khanduna sak pukham ani adugi manakta phamlaga mache lakpa ngaiduna leire. Numit ase chak khara thengkhibadagi mache asisu mawkwa chak lamlamlagani khanduna mama amadi mapato na hek pothaba changkhibada mahakna thamliba chak ado paiduna thuna yangna chelakli. Mahakna mawpwagi manak hek yoba matamda ensang makhal mathel suna yauba chak pukham anigi manakta mawpana phamduna leirambadu ubada ngakladuna yenglai. Ibungo nangi nanakta chak pukham ani leiriba sidi kadaidagino kanana pirambage. Masigi wasi tabada angang asina kaplaga hairei. Iche aina tumlingaida aikhoigi baba laklame. Babana nachin naupana wariba ado wadanaba nakhoina apamba pot khudingmak thoku haibada thokpa ngamba yai ama pige haugatlu haiduna aibu haudokpiramiba. Aina mikap thoklaklaga bababu koithi thibada babadi leiramdre aduga yai asidi aigi tumpham manakta taduna leirame. Maduda aina babana hairamba ado chumbra yenge haiduna ichin ipwana chanaba chak pukham ani tho'u haiduna yai asibu thokhalibani. Aina iche laklaga chaminarage khanduna iche lakpa ngaiduna leiramlibane. Asumna hairakpa sida mache asisu mapabu kauraduna nong khongbagum kaplakli. Ipa ibungo ipa leirabadi ichin ipwana wariba ase waroiko. Ipa leitabadagi isin ipwana asuk yamna waribani. Ngayha kaplaba matung machin mawpa chak pukham ani ado chaminari. Asumna chak saba loiraba matung angang asina hairei. Iche aikoi ani mafam amada chatlaga ipana piramliba yai asina yum kai sahallaga nungaina leirasi. Asumna hainaduna machin mawpa yai asi puraga makhoina asum lakpada mi pong tadaba lamhang ama thengnare. Mafam aduda machin mawpa leirasi hainaduna yai adubu konunggumlaba yum kai phajaba sahale. Aduga samusang sagolsang haukai chengkai sanalupa miyoiba amagi watpa yadaba pot pumnamak thokhanduna nungaina leire. Madudagi makhoi anina arapa mafamda chatlaga yum kai leijadaba chaningai thakningai leijadaba mi makhai kauruduna mafam aduda yum kai sabiduna chana thaknaba pijaduna leihanbadagi achauba lamhang ado mine ikoi koina tari. Aduga machin mawpana manai masan thamduna laibak amagi konung amagumna pale. Makhoidi yai asigi mapana makhoina tawba ngamdaba thabak amata leitre. Aduga atay mafamdagi lakpa chakni phiniba khudingmak makhoi anina manai singbu mabuk pena pija pithak tawhali. Makhoina apamba pot pumnamak pirami.
Asumna tauba asida mafam khudingda miyamna tanarakle. Asumna tanarakpana makhoigi mama amadi mapaton asisu tari. Mapaton ase sufam satfam leraktabadagi saningai thakningai leisilaktre. Maram asina makhoisu makhoigi manakta chatlaga sana thaknaba khara nirusi asumna hainaduna lakle. Makhoina laklaga manaisingna pija pithak tawduna leiriba mafam aduda yauduna makhoisu cha thaktuna leirami. Matam asida angang ani asina lakliba mising adubu unanaba haiduna thorai. Makhoina asum miyam ado mathang unaduna lakpada mamaithangda mamaga mapatonga makhoi mayamgi marakta sa thaktuna leiramba ado uri. Maduda machanupa aduna mamabu hek ubada khanghaudana ima haina khangkau kaurai. Asumna kaurakba asida mama asina khangyeng thorakpada mahakna machanate haiduna tanthokpikhraba machanupa aduga machi aduga makhoi ani ado leptuna leiramle. Makhoi anigi masak adu ubada mama ase ikaikhibana khumbangamdaduna lupthaduna leire. Mawpana kaubada khumbirakta asida machi asina sauna haire. Kauruno ibungo macha pokthoklaga machanate haiba ngambi mangondabu ima kauba hunabro lao chatlasi. Asumna hairamduna mawpagi makhut paiduna chingni. Mama asina machanupi asigi wasi taraga hairei. Imagi bema imagi bungo nama nakhoida lankreko. Aina tawbana aina phangbani. Aina isagi nungainaba khanduna napa leitraba nakhoi ahumbu hundoklambana isana kaubada ima khumba ngamdre. Imadi mapok khudingda isa haiba ado phangloidaba namani. Imagi iral ase nakhoi anina ngau. Asum haiduna kaplaga macha ani adubu konge haiduna changsilakpada kon mangamdana macha singi makhong mayada tuthakre. Madu uba matamda macha anina mamabu kon khatluba matamdadi mamagi aroiba sor hon kiramle. Mapaton asisu makhoina tawnariba matau asi ubada nungairaktre. Aduna mahaksu angang ani aduda lankhre haiduna haijirai. Bema ibungo pumnamak asigi maraldi napaton aina aigi nungainaba khanduna nakhoi ahumbu kainahalaga namabu aigi seba tawnaba haiduna lauraga nakhoibuna thakpa ngamloi haiduna tanthokpiki. Aduna aikhoina tawkhibagi laman ado isa singna ngasi amuk khumle ipa pele. Aihakti handak muki mapoksu imitta icha udre. Mapok khudingsu imitta icha ugani haiba thajadre. Aduna nakhoi anina ipagi iral ase ngakpiyuko. Asum haiduna mahaksu angaksing aduda haijere. Asumna hairamlaga mapaton asisu mana tawkhiba pumnamak ningsinglakpada nungaitaba helaktuna mana phamliba mafam aduda phamna wantharagle. Aduga mahaksu mamagumna aroiba sor honkre. Asum tawduna mamaga mapatonga anina sikraba matung angang ani ase nongmagi chawkhalakpana leisabi pakhang pharaktuna machi asina angam athau singi machada ongle. Aduga mawpa asina ningthaugi machanupi lauduna ningthau amasung angam athau singa mari leinaduna awat apa leitana nungaina pankhi. Asum tawduna linna makhun changbada chumna changbagumna phattaba mising asisu siramdai matamdadi makhoina tawkhiba aranba thabaksing ado taibang panba mapuna khanghanki. Aduga awaba taraba misingbuna makhoigi mateng pangbiduna nungaina palhanki.